Selalu ingat ibu makan kau ya, Pak, makan. Kayak banyak pikiranmu, Pak, kau bilang sama aku. Gak ada lagi niat ya, Pak. Gak ada. Selamat jalan, ya. Jumpa sama boru kita itu, boru itu selalu kupikirkan, tahu dia, aku tahu, aku semua. Ya. Selamat jalan kau. Lihatlah kami dua ini sama si Pian. Kami ya. Selamat jalan, ya. Udah. Jadi, di anggi nami. Au minta maaf jo, Nang. Kalau adong salah. Ini memang selamat tinggal ma hamu. Nang. Jalan, Nang. Di anggi boru. Ya, parumaen. Doakan kami yang masih berjalan di dunia ini, ya. Kalau ada kesalahan, mohon maafkan, ya. Dan doa keluar bagi kami, keluarga kami yang kami tinggalkan. Selamat jalan, ya, Mak, ya. Selamat jalan. Anak niba. Angkat ai ma hita, anggi. Andorang so laho curhat dohot tu ahu. Mamet, anggi. Pakusi sude na rohangki tu ho. Ndang adong anggi saritaonmu sian ahu. Sama-sama na susah do hita i dohot tu ho. Sai sampe hami. Nunga manarita ho anggi ahu. Nunga dalan kira-kira sehat do hami. Tong do hami sude dipingkiri. Ala saotik adong dongkon gitu. Molo adong na sala dongkon lebih pambenang nami. Maaf, manggingku. Jadilah kau pendoa buat kami yang semua keluarga yang kau tinggal. Mudah-mudahan dalam peziarahan kami masih di dunia ini. Bisa mendoakan kau juga, Dek. Semoga bahagia kau di surga. Nunga manarita ho anggi, tangiangkon ma luat ni anakta on. Nunga sai mangaribu-ribu anggi, selamat jalan ma di ho. Titip salam sian sude angka borunta dohot anakta. Iwe rupang. Ai kadang nang boi dibalos ho. Nang na so dungu ro ni alak i. Situasi do kondisi do anggi na so memungkinkan. Selamat jalan ma anggi, bahagialah kau di surga bersama Bapa. Anggi, Mak Gabriel. Nunga malum di anggingku, na hansit i sude na pinangkilalami. Nunga malum sahitmu sude. Ndang itaon ho be anggi na marsingkor i. Na manaon sahitmu saleleng on anggingku. Nunga sonang be ho anggi. Sonang ma ho mandapothon Tuhan i. Asa sonang ho rap di lambungna di siamun ni Tuhan i anggingku da. Molo adong angka kesalahannami anggingku, maafhon ma i. Nang songon i anakta si Gabriel on. Sai anggiat Sai tamiangkon on tu Tuhan, rap hita manangiangkon anakta si Gabriel on. Asa gabe jolma na burju, na denggan, na hasea haduan, na hinalomohon ni roha ni Tuhan ma anakkonta on da anggingku da. Jadi selamat jalan ma di ho anggi. Sai sonang ma ho rap dohot Tuhan di surgo. Selamat jalan ma di ho. Ndang na so adong do ba huboto salangku tu ho Mak Gabriel. Asa adong angka salanami da Mak Gabriel da. Tinggal ma sude angka pangalaho na so hasea da Mak Gabriel. Unang dipaingat ia ho da Mak Gabriel. Selamat jalan ma ho Mak Gabriel. Buat Inang Gabriel, selamat tinggal ya Inang. Selamat jalan lah Inang. Udah sehat sakit Inang yang selama ini udah sakit-sakit. Ternyata Tuhan lebih memilih jalannya untuk Inang bersama Tuhan Yesus. Dan juga buat Amang Gabriel yang kuat ya Amang, jangan berlarut bersedih Amang, karena hidup kita kan panjang. Dan buat adek pun Gabriel, ya Dek ya, jangan sedih ya Dek. Kalau mau datang ke rumah pun bisa main-main sama kakak ya Dek ya. Oke, selamat jalan. Parumaen nami, Mama Gabriel. Memang ro do hami rumah sakit parumaen. Rumah sakit Pringadi. Alai ndang pajumpa hita, alai masuk do hami tu ruangan inon. Alana sala goar do, sugari, tingkos goarmi parumaen, mungkin jumpa do hita parumaen. Jadi selamat jalan ma ho da parumaen, mangkorasi ma ho di pahompu on. Sai jolma na hasea ma ho di jolonta, tarlumobi di jolo ni Tuhan. Nang songon i tu anak nami, Bapak si Gabriel. Kirim salam ma da amang da, adekmu si Ramla sian Kalimantan. Dohot do imana turut berduka cita tu ho da amang da. Unang sai holan tunduk ho amang, nga godang be hata poda-poda tu ho. Parbudu-budu ma pahompu nami si Gabriel on. Asa tumibu on magonang sogot ni haduan. Unang tarida imana na so marina da amang da. Kirim salam adekmu da amang da. Selamat jalan ma ho parumaen. Parjolo, anakkon nami. Sude on amang, ruhut ni na mangulur. Susunan ni Debata do hita. Jala ni amang unang patungki ho. Bereng pahompu nami on. Asa anggiat hasea di jolonta, tarlumobi di jolo ni Tuhanta. Nang songon i parumaen nami na Gabriel. Nunga malum sude sahitmu on inang. Nang on dalan ni Debata mambaen tu ho. Unang taononmu be angka na hansit i. Jadi ro ma Debata mambaen sada dalan. Jadi sai selamat jalan ma i ho parumaen da. Horas ma hami angka di roha di hita saluhutna. Lumobi tu anak nami Ompung Andri. Da amang da, memang borat do sitaonon on. Alai pos ma roham amang. Pasahat ma sude holso ni roham. Holan Debata do na boi mangampoi roham. Nian ahu ma parjolo di na roham di. Alai i hatanta ma i rohanta. Alai rencana ni Debata ndang i. Inilah yang terbaik untuk pahompu ini. Jadi songon i ma hatangku di Ompung Andri, asa sehat ho, boi marmudu-mudu angka anakmon, pahompumon, sude angka sai ganjang ma umurmu. Pasahat holso ni rohami tu Amanta Debata. Ai holan Ibana do na boi mangampoi roham. Tu ompungku Bapak Gabriel. Bapak Gabriel, ya. Semua kami mulai dari keberangkatan pahompu ini, istrimu ini, udah kami lihat bagaimana perjuanganmu untuk pahompu boru ini, untuk istrimu yang tersayang. Baik itu dalam perbuatanmu, apa yang kau rasakan itu bisa kami rasakan, Amang. Dan ompung lihat juga, kalau kau lewat dari depan rumah ompung, laho mala pahompu ke rumah sakit na raku. Habis itu menjemput si Gabriel. Semua pengorbananmu untuk yang kau sayangi, yang kau cintai, telah dipanggil Tuhan. Oleh sebab itu, ompung menyatakan kepada kau, Amang, ya, relakan dia, relakan dari dalam hatimu, seperti yang dikatakan pastor kemarin. Ikhlaskan dia. Karena kalau kau relakan dia, itulah menuju jalan ke sorga, supaya Bapa di sorga dan para kudusnya menjemput dia. Ya, Amang, ya, percayalah kepada Tuhan. Dan selalulah bagi kita umat Katolik bisa mendoakan dia, ya, agar lurus jalannya. Songon i ma tu pahompuku Bapak Gabriel, ya. Bereng pahompukon, Bapak si Gabriel ini sehat-sehat, sayang sama Bapak ya, Nak, ya. Ya. Lihat nanti mamamu. Songon i ma. Jadi untuk pahompu boru, selamat jalan ya, Inang. Selamat jalan. Kau memberikan buah hatimu untuk suamimu di sini, si Gabriel. Kami juga di sini berdoa, sude hula-hula, Sihombing, semua yang menyayangi kau, selamat jalan. Karena tetap sebiji tiada buahnya. I do tutu, Eda, di ari sadari on, borhat ma Eda mandapothon Tuhan i. Mangido hami, edangku, sai sahat ma nian, edangku, tu sialangan siamun ni Tuhan i. Jala sai partangiang ma, edangku, tu itongkon dohot paranangku naposo on, edangku, mulak do roham manadingkon on, edangku. Selamat jalan ma, Eda, da. Sai sehat-sehat ma paranangkon dohot itongkon na tadingkononmu dohot itongku na matua on. Sai mangkorasi ma salam di hami sude angka tadingkonmu. Selamat jalan ma, edangku na burju, selamat jalan. I do tutu, Eda, inang naposo. Malum do sahitmuna, inang naposo. Malum do sahitmuna, inang naposo. Berjuang na nian sude angka tulangku marga Sihombing da, inang naposo. Mamboan ho marubat da, inang. Mamboan ho marubat da, inang. Marulak-ulak tu rumah sakit da, inang naposo. Persingkat. Unang tangkil ho. Kata-kata perpisahan do. I do tutu da, inang da, inang naposo. Jalan ma jo. Mangasehat tu si Gabriel on. Sehat keluarga da, inang naposo da. Memang ya, ate. Sai, inang naposo ko. Selamat jalan ma do i ho da, inang. Jumpa ma hamu annon sude, coba. Dohot edangku Andri, dohot si Maulana. Jumpa ma hamu annon di surgo i. Selamat jalan ma da, inang da, inang naposo. Lanjut, naposo. Ada dang bege orang na takut da, inang da. Molo adong kesalahan na por na dope hurang na so boi marketik ia tu rumah sakit mamereng ho da, inangku da. Maaf ma, anakku. Situasiku do baen edangku. Na so boi mamereng ho da, inang. De mama bapa si Daniel i. Maringkati ma ho jabu da, edangku. Na poru boan ma jolo paranangku rumah sakit, na poru ahu naeng marubat do uda di tua. Inang ho da, edangku. Na poru. Kata-kata perpisahan. Asa puas na paskon. Lama hita rumah sakit, anakku, itadingkon ho ma nami na dua dohot si bapa si Gabriel. Aha ma huantusi annon dohononku, inna rohangku ma da inang. Ator na mau marubat da inang, uda di tua. Songon dia do baenonku annon nai, holan au do ndang adong donganku na marsungkun. Au do ro maringkadi da inangku. Ai boto ho namboru, marsioto-oto do namboru. Eda Gabriel. Aduh, sijolo namboru siampudan on inang. Aduh, sijolo. Namboru, au marketika di rumah sakit mamereng ibana. Hata ma dokkon. Maaf molo adong kesalahan namboru na lobi hurang da inangku da. Na burju do. Tangke ahu ma, tangke ahu lias da inang da. Maaf da inangku da. Selamat jalan ma ho da inang. Sehat. Bapa si Gabriel dohot si Gabriel da inang da. Mangan da inang da. Rap ma ho dohot angka ompung on dohot eda da. Sude dohot simatuam da. Da inangku da, selamat jalan ma ho da inang da. Inangku. On ma hupasahat sian hami sian boru. Boru do inang dohot ibana. Na holan au pe hupasahat inang. Songon panarita hamu. Karena adong pe na hurang lobi sian angka pangalaho nami. Sian na hurang salpu. Salpu ma inang. Selamat jalan ma di inang bao. Selamat horas ma hamu. Lumobi di paraman nami si Gabriel. Nang songon i dohot di lae. Selamat jalan ma di inang. Jadi tu inang. Ba hami bisa musi nomor 2 ma sian Angga Bayu. Jadi hami pe merasa inang bisa mon nata pe ita dao-dao hami di Angga Bayu. Hamu di Medan. Ya tentu adong do merasa do hami. Sai tetap do adong do kesalahan nami inang. Jadi di tingki on inang ba hapushon hamu ma sude kesalahan nami i. Baik sian edamuna, sian hami sekeluarga. Ba ro do hami inang sude. Pungu do hami beremuna, kecuali ma sijempaka inang. Alana pada saat on ujian imana inang. Jadi titip salam do imana. Imana lapa, imana nggak bisa punya tulang itu, iyo adalah karena kami ujian boru, fokus dari ujian. Songon i ma hudok inang, taringot beremuna sijempaka. Jadi selamat jalan ma inang tu hamu. Jadi si bereng inang ma. Jonok ma, mudah-mudahan sehat on ma inang dijou Tuhanta di siamunna. Bereng inang ma paraman nami on si Daniel, si Gabriel. Dohot lae. Bapak Gabriel. Partamiang ma hamu inang sian surgo. Bereng-bereng paraman nami on dohot lae nami on. Marhorasi ma hatahon na dua paraman nami on dohot lae nami. Selamat jalan ma inang da di hamu. Lurus ma hamu inang manopot tu hamu. Alana nga sae be tugasmu inang di portibi on. Nga sae be hamu inang. Selamat jalan ma inang da, sari nai sian hami. Sabar ma lae. Parorot lae ma, paraman ni si Gabriel i. Assalamualaikum. Di inang bao nami, Tuhan. Molo tung adong pe inang na sala nami na sada dengan, na sada dengan, ampuni ma. Sai sonang ma Tuhan di jolo ni, di dalam Jesus. Selamat jalan ma di inang, selamat tinggal ma. Healing. tulang son, inang nami si na magogo. Sai na bosu do ho, inangku. Ai mansai ma ho, bere. Tanggoi ho, bere. Au pe tanggoi. Ndang holan au ma madabu do. Nda bisa munakkin ana madabu, madabu, ah. Na masa terakhir berngok, inangku. Jadi ma horas ma salam. Sehat-sehat ma nian ni. Ingkon ni paraman ni bala sada on. Sehat-sehat do ibotongkon. Songon i do ibotongku na matua. Denggan ma roham da inang, mantap-mantap Tuhan i. Boha ma baenon, tarsongon i do roha. Tarsagogo ni ompung Andri nian. Ibotongku na matua berusaha do da inang. Alai olat i do roha. Bisa na boi rampak. Boto na manat tu. Songon i do di ibotongku. Ingkon ni bapak ni si Gabriel. Ho pe so saluhutna au mambahen ho saleleng on. Dia, dia pe ho. Boi do cucuk ho. Tong mambahen songon i da so. Dos ma roha ni matang ito na matua. Sabar ma ho. Pasu-pasu angka anakmuna sada on. Pos roham. Dibahen songon i ro do apul-apul ni Tuhan i da. Pos roham. Partangiang ma ho denggan. Tulas. Tarlalap poda. Songon i nang botongku pon. Sabar ma ho amang, boha ma baenon. Nunung ma ro iba Tuhan i, iba do siganon da. Ini Eda, kami edamu Eda. Terlebih aku Eda, minta maaf ya Eda. Pasti Eda, kita manusia, pasti ada salah edaku. Taunya aku Eda sakit. Datangnya kami Eda ke rumah sakit melihat Eda. Tapi itulah Eda, mungkin Tuhan belum mengizinkan aku bertemu sama Eda di rumah sakit. Kulihat Eda di ruang ICU, tapi nggak jumpa kita Eda. Kebetulan itu pulang ke rumah. Jadi Eda udah senang, udah nggak sakit lagi Eda kan, Da? Udah sehat badan Eda, udah nggak ada lagi sakit. Jadi Edaku, Edaku yang baik, selamat jalan Eda. Selamat jalan Edaku, selamat jalan. Eda kami, Eda Gabriel, kami mohon maaf Eda, belum sempat kami melihat Eda ke rumah sakit. Kami nggak tahu Eda kalau Eda sakit. Sekalipun kami tetangga sama mamak nantulang di Sukaria Eda, tapi kami nggak dapat kabar kalau Eda sakit. Oleh karena itu Eda, kami mohon maaf ya Eda. Selamat jalanlah buat Eda, selamat tinggallah buat kami. Dan buat itokku, Itok Gabriel, tabah dan kuat ya Itok. Kiranya Itok dapat penghiburan dari Tuhan, supaya paraman kami ini, Gabriel ini, ada yang membimbing ke depan. Masih panjang perjalanan ke depannya, Itok. Jadi lae, on dope hutanda lae, lae pe on dope hutanda lae au. Nang pe songon i lae, nang leleng ma hita marstanda. Alana inang baoku, au tubu ni boru Hombing. Nang sera na jonok do hulahula nangkin tu inang baoku on. Santabi. Jadi di lae do na tarmoy penting on da. Au pe lae, laho do bapakku, omakku, dohot abangku, dohot itongku. Ro ma ibotomuna gabe donganku. I ma lae. Parjolo do au lae songon on lae, ro songon on lae. Santabi lae. Porsea ma lae. Tiop lae ma, parusorsor lae ma na didok pastor i sude angka tondong na ro, angka hulahula, angka tulang, i ma peop. Peop lae ma i, gomos. Pos roham lae. Debata mandongani lae. Da lae da, da laengku da, on holan pagogoton ni lae do on. Unang mabiar lae. Gok hami borumuna, gok. Inganan ni pangalualuan ni lae. Laengku, o songon on, songon on, siap. Siap do hami boru kan? Siap do hita boru? Siap do hami laengku. Godang na mangalap boru Sinabang. Pos roha lae da. Huhibur la, huhibur hami pe lae. Molo butuh penghiburan, siap. Di amang pe, Ompung Andre pe. Ompung Andre, amang. Poda-poda i amang ma. Anakmuna on amang da, santabi amang, ndang na manggumi au amang. Alana sai hubere panonot lae, na lungun ma roha ni lae on da rohangku. Biasa do lae, biasa songon on lae. Pos roham lae. Tu Tuhan ma pasahat lae da. Tu Tuhan martangiang lae, martonggo lae tu Debata Jahowa. Pasti do ialusi. Pos ma roha ni lae. Mauliate ma. Iboto hamu do. Sebelum saut hamu, Simatuamu pe ditinggalhon do ahu. Holan hami na dua ma di jabu on na jolo. Alai dung marrumah tangga hamu, tu anakkon, mauliate ma Tuhan. Nga ro paroekkon i. Nga dohot mangurus ahu. Apalagi di acara parsaiton, sai do rohangku i ma. Dung marrumah tangga hamu piga-piga taon, dapot ma pahompu si Gabriel on. Pas roha. Hape dung bergas Gabriel, ro ma sai tu daging ni inang. Ndang huboto mandok, ibu be. Jumpa tingkina songon on. Ingkon ditadingkon hamu hape hami na tolu. Ija maksudna, unik do papukkon. On tu na so boi hupasahat di bagas rohangku. Di padomu ni parumaenku. Sabotulna ndang na so hona urus. Inang, manang di na dia do hita, apalagi ma muse inang parumaen hita. Maradu so iboto. Arian dohot borngin. Alani sahit ma inang tu rumah sakit. I ma na roha na naeng na boi nian paganjangkon parngoluon ni halak inang. Sude do keluarga, ndang holan keluarga Sinabang. Keluarga ni amang Sihombing pe sude dohot inang i. Hubereng do tangkas. Huboto do tangkas piga-piga taon on mati-matian. Alai songon i ma roha nangkin, inang. Ingkon na tinggalhonon ma hape hami songon on i. Jadi anggo au inang mandokkon, selamat jalan ma ho inang. Selamat tinggal ma di hami. Asi ma roha ni Tuhan. Sai sahat ma dainang tangan na siabun i, asa sonang hamu di jolona. Songon i ma na boi hudok hata saotik di parumaenku, molo tung adong pangkulingku tu hamu saleleng on, tinggalhon ma inang di portibi on, asa unang tarambat langka ni dainang tu jolo ni Tuhanta i. Songon i ma na boi hupasahat hata di dainang omak ni si Gabriel. Mauliate ma. Selamat jalan ma inang. Selamat tinggal ma di hami. Songon i ma na boi tarroha hata saotik. Dohot inanta soripada. Tarlumobi ma tahe di hamu hulahula nami Sihombing, tulang nami Situmorang, dohot tulang nami Lebattobi. Sude tahe nang horong ni hulahula nami sasude. Hami sian bona hasuhuton marga Sinabang mandok tung mauliate godang hupasahat roha nami tu hamu amang dohot hamu inang. Ala dilehon hamu do tingkimuna na arga i, ditinggalhon hamuna ulaonmuna na lasa i. Aha porlu, alai adong na porlu, i ma di parmonding ni inanami naung bostang di jabu. Jadi hami ndang lupa mandok mauliate godang di hamu. Aut sugari nian adong amang inang lobi sian mauliate dohonon nami ma. Alai i dope na boi hupasahat roha nami apala di tingki on, hami mandok mauliate godang ma di damang dohot dainang. Songon i ma hata huhuasi sian hami marga Sinabang. Saonari pe hujahahon hami ma jujur ngolu ni ina naung bostang di tonga ni jabu. Ia ompunami na hinan, i ma Ompu Sabul mangalap boru ni raja i, Turnip sian Panangkohan Samosir. Jala ianakhonna tolu halak. Siangkangan i ma Ompu Linus mangalap boru ni raja i boru Simarmata. Si nomor dua, Ompu Almet mangalap boru ni raja i boru Simarmata. Ia si nomor tolu i ma siampudan, i ma Ompu Tumbak na mangalap boru ni raja i boru Sitanggang dohot boru Simarmata. Ia anak ni Ompu Almen na mangalap boru Simarmata nangkin dua halak, i ma sada Ompu Piter mangalap boru Simarmata. Nomor dua, Ompu Andri mangalap boru ni raja i boru Situmorang sian Huta Palangleangan Samosir. Ia na tinubuan ni Ompu Piter, Ompu Andri nangkin, opat mabaoa tolu boru. Anak siangkangan, i ma Apa Andri mangalap boru ni raja i boru Panjaitan. Anak si nomor dua mangalap boru ni raja i boru Sinambela. Anak si nomor tolu mangalap boru ni raja i boru Turnip. Anak si nomor opat manang siampudan nangkin, i ma Apa Gabriel on mangalap boru ni raja i boru Sihombing sian Huta Indrakasih Pasar Sebelas. I ma tubu ni amanami Ompu Martin Doli Sihombing dohot tubu ni inang baonami Ompu Martin boru Lumban Tobing. Amang raja dohot hamu inang soripada. Ia boru nangkiningan boru siangkangan marhamulian ma tu anak ni amangborunami na mora i, i ma marga Sagala. Ia boru si nomor dua marhamulian ma tu anak ni amangborunami na mora i, i ma marga Turnip. Boru siampudan marhamulian ma tu anak ni amangborunami na mora i, amangboru, boru marga Lumban Gaol. Amang raja dohot hamu inang soripada. Ia anaknami si nomor opat nangkin, i ma na mangalap boru ni raja i marga Sihombing. Inanami na bostang di tonga ni jabu, tubu ma on di tanggal 6 bulan 6 taon 1985. Jala marhasohotan ma tu anakkonnami na mar Apa Jepri, tanggal 29 bulan 11 taon 2014. Amang raja dohot hamu inang soripada, dibasabasahon Tuhan i do tu nasida nian dua dakdanak, i ma na margoar si Gabriel. Alai anggo pahompunami boru, parjolo do dijou Tuhan i tu tangan siamunna. I do amang raja dohot inang soripada na boi hupatupa hami songon jujur ngolu secara singkat ni parumaennami. Hami mandok mauliate godang, molo adong na marhurang lobi, hami mangido maaf tu amang dainang dohot damang. Songon i ma hata jujur ngolu sian secara singkat sian hami marga Sinabang. Boti ma, mauliate. Horas ma tulang, horas ma tulang. Jadi, santabi godang di hamu rajanami, hulahulanami Lumban Tobing. Marpangidoan hami rajanami, molo boi asa marnatampak ma hita mangadopi gora-gora ni pamoruonnami. Hulahulanami Lumban Tobing, tulang rorobot ni na monding on. mangingani inganan na dumenggan i. Mangoli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Tutu godang dope adong mangihut ahu di tano on. Sai tosanku do nama i laho mandapothon surgo i. Marga Silibang. Ro do hami nuaeng, tulangmu, rorobot, Lumban Tobing. I ma naung jumolo dalan Tuhanta bere nami on sian tongatongamuna. Bere, sidohonon nami tu bere. Martangiang ma ho bere tu Amanta na martua Debata, asa anggiat dipaninggalhon ni bere nami on di berengku, asa tumibu tarapul roha ni berengku. Alana bere, molo hita na tinompa ni Debata, suansuanan ni Debata do hita. Songon hita na manuan suansuananta, lomonta mambuat sadihari. Jadi songon i do hita na tinompa ni Debata, lomo ni Tuhan i do. Ndang ingkon na baru tubu pe adong do dialap Tuhanta. Na poso pe adong do dialap Tuhanta. Jadi disi bere, songon na manobari roha ni berengku do hami, asa martangiang ma ho tu Amanta Debata, asa tumibu tarapul roha ni berengku, dipaninggalhon ni on bere nami boru on. Tarlumobi ma suami nami, pahompu nami. Asa anggiat dipartusuki Tuhanta, dilehon Tuhanta hahipason. Ajar-ajari berengku, asa anggiat muse jolma sitiruon. Sada imana ditinggalhon bere nami on, gabe 11 ma imana muse. Jadi anggiat ma tartinangi Amanta na martua Debata di tangiang ma angka panduanta dohot tangiangta tu ari na naeng ro. Jadi songon i do nang di ito laengku si Hop dohot laengku Ompung si Martin Doli dohot itongku Ompung si Martin Boru, nang di keluarga saluhutna. Dung binoto bere on marujung ngolu. Songon i lae, ito, angka berengku, lungun ni rohamu, songon i do nang lungun ni rohanami hulahulamuna. Marhite i holong ni roha sampe nilangkahon do sian bona ni pasogit mangido, maningkir, mamereng bere ni on. Jadi lae, ito, songon hatangku sinangkin do, hita suansuanan ni Debata do hita. Jadi Debata na manompa, Debata na mangalap. Jadi tung pe songon i, songon hata parjolo sian hami tulang Lumban Tobing, asa anggiat ma tong martinangi Amanta na martua Debata, dilehon ma di hita saluhutna angka hahipason. Maralo tu hata-hatanta tu. Kenapa kita harus mengucapkan puji syukur kepada Tuhan, apa pun yang terjadi, sekalipun itu menyakitkan sekali bagi hati sanubari kita di dalam perpisahan on ate. Loloanna gok ilu-ilu. Hami dison pahompu, hami ma simatua ni simatuam sian Pagarbatu. Simatua ni simatuam nama anggo hami. Jadi mandok ompung do ho tu ahu. Jadi na mangingathon do ro dison ompung, sian Belawan do ahu da, alai par Pagarbatu do ahu, sering ahu ro tu jabu ni simatuam ate. Jadi nama paingothon haporseaonmu i do au. Kalau kematian, kau tanyakan sama ompung, tidak seberapa ini yang kau alami, yang sudah dialami ompung. Mamak saya, bapak saya sudah saya berangkatkan. Hitung, dua. Mertuaku dua-dua sudah saya berangkatkan. Anakku yang baru kawin pun sudah saya berangkatkan. Tantemu, borungku pe na tong maninggalhon sungkun-sungkun na tading ma ita, mau ma borhat. Jadi saya tidak mau terlena. Ndang olo terlena angka na masa i. Hanya yang perlu mau disampaikan ompung, ingat apa kata Tuhan. Apa kata Tuhan sama kalian berdua? Sebelum kalian diberkati di gereja, sudah diingatkan, sudah diberitahukan kematian. Jadi maksud ompung di situ, so tung tarsonggot ho. So tung tarsonggot ho di parlaho ni pahompu on. Sebelum so diberkati pendeta hamu, nga tor dipaboa kematian. Apa katanya? Orang yang telah dipersatukan oleh Tuhan tidak akan bisa diceraikan dengan kekuatan apa pun di dunia ini, terkecuali kematian. Holan kematian do na boi pasedakhon hamu dohot pahompungkon. Itu sudah terbukti nyata, tidak bisa kita elak. Ndang boi ngoni elahonmu i. Kenapa ini harus terjadi kepada saya, Tuhan? Saya sangat mencintai orang rumahku ini, ke mana pun kau berobat, ya. Ompung, 5 tahun ompungmu sakit. Ke mana-mana itu kubawa berobat. Kuping ompung ini sama seperti antena TV. Kalau ada orang cerita, di sana tukang berobat yang paling jago, kubawa. Di sana ada orang dokter yang paling jago, kubawa ke mana-mana. Tapi kuingat juga kata Tuhan, kata Bapak Pendeta. Manusia hanya bisa berangan-angan, berandai-andai, berencanakan, tapi yang menentukan Tuhan. Di bagasan gondok ni roha di parlaho ni boru. Borat do tutu amang ate. Borat do amang. Alai i ma huroha. Dibaen Tuhanta nga malum be sahitna i ate. Ha? Ndang na so diboan ho manang na tu dia jo sude angka keluarga marubat kan. Alai i do huroha yang terbaik di roha ni Tuhan. Asa sonang ibana di lambung ni Tuhan, pos do rohanta. Ai Tuhanta do na mangalap ibana, nga di lambungna ibana. Da, hamu ma na di tingki hita ma, lumobi ho hela da, margogo ho. Pasahat tu Tuhanta i sude na borat na dokdok i ate. Paneangonna do i sude na nipaporsanthonna i tu ho. Asa margogo ho sude. Laho melewati on sude. Jala tongtong margogo ho, amang hela, laho paturehon pahompu nami da. Asa anggiat jolma na hasea di jolonta lumobi di jolo ni Tuhan ate. Songon i ma nang di amang bao ate. Amang bao ate, mansai dokdok do ate di jolo ni anakhon hita. Dokdok do amang. Alai i do huroha na dumenggan di roha ni Tuhan. Asi roha ni Tuhan, dipasupasu amang bao lam sehat ate. Lam aha, porlu dope amang bao paihutihut sude pomparanmi, lumobi si Gabriel, apalagi leng dope ibana ditinggalhon boru nami on ate. Asi roha ni Tuhan, diapuli ma hita. Parjolo sahali sian hami angka paribanmu mandok turut berdukacita. Molo pinihutihut do parsahiton ni paribanhon, atuk loja be ho, termasuk do anak tulang. Alai i nama na terbaik di ho, tarlumobi di Tuhan. Holan on do sidohononku tu ho hasian anggia. Dipargogoi Tuhan i ma ho di ulaonmu. Asa adong baenon patureture anakta on. Suang i do di natuatua i ate amang da. Ate tu siak nama tu jolo ni roha ate. Asa adong mandongani pahompu. Suang i do di bagasan tabung ni roha hita sadari on. Jadi sisada sitaonon, sisadodonon do hita, ima naung jumolo dalam Tuhan, ima iboto nami na huholongi hami. Memang na so kurang bubunta nga tabuan marubat iboto on. Baik tu rumah sakit, piga-piga rumah sakit, songon i nang parubaton na asing. Tabuan marubat. Harapan asa malum nian sahit ni ito. hudokkon. Alai ndang boi sangkapta. Sangkap ni Tuhan i do na tulus na saut di ngolunta. Ai didok do di Jesaya 55 ayat 8 didok, ai ndada pingkiranku pingkiranmuna i, ai ndada dalanmuna angka dalanku, ninna Tuhan Jahowa. Hita holan marsangkap do. Alai Tuhan do punya rencana na patulushon. Jadi tetap ma tapasahat tu Tuhan i sude angka arsak ni rohanta, alualunta. Martangiang hita tu Debata, ai Ibana do pangapul na sumurung, na malehen gogo tu hita. Didok di Matius 11 ayat 28, ai ndada pingkiran, didok di Matius 11 ayat 28, ro ma hamu tu Ahu sude angka na loja jala na sorat, asa hupasonang hamu. Jadi tu Debata do tapasahat sude angka alualunta, asa Ibana malehen gogo di hita, mangapuli hita, tarlumobi di lae dohot berengku si Gabriel, asa margogo lae, tetap ikhlas, pasahat ma sude tu Tuhan. Di na pagodang-godang bere nami si Gabriel, asa gabe anak na hasea tu joloan on, anak siolo ajar, gabe anak na burju. Jadi i do sian hami songon lae, songon hulahulamuna, ba, tu Debata ma tapasahat sude. Nunga ditinggalhon ho hami, Inang. Selamat jalan ma jo. Selamat ma tu lambung Tuhan i. Di tangan siamun ni Tuhan i ho, Inang. Jadi jalo ho di lambung i, di lambungna, di lawana. Duluan, dulu, laeku ma. Lae, sisa na luhut do hita. Kemudian perasaanmuna, holong ni rohamuna tu borngin, tarima holong ni roha. Sarupa do. Hami Silahaon, tonggo sama. Jadi, ki maksud, ma, tahu salah do, tu dia, tabo do manuba. Kamar masuk tu rumah sakit, mau nabi dia aja, udah. Menghantu alana, saya mau hukum itu dari. Maka, bodoh di sini. Hantu masalah terutama, non berhukum bersama. Dari Sarijabu tinggal. Ya, kadang-kadang hurap betul melakukan saya, melakukan. Ai aman dong, ai simatuam. Kebetulan ne, Pak. Saya betul simatuam baru, kalau lainnya, Pak. Sa, coba soal lain, sama kita belum, Pak. Para mikir, saya bodoh itu. Alai, paham harusnya. Paham, Pak. Ai, sudah mau ya, karena orang. Lalu, sudah mau mengharapkan kesempatan, saya, nah. Tiba merasa berlaki. Jadi, pas, saya berbawa, bersosok, ya, pasti antara tua, mak, dia na au, pasti, pasti, alu tu aku, tak, tak, berenau, lu jangan berenau, di, kakak tangis di mana, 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 di mana, so dia mah, kalau dia, naik di mana. Jadi, dia bukan, karena kalau masuk semua satu. Tetapi kami, ol sepata lilu iba, pakana, ol orang kata ni dong, sama di bokong ni, sepata, ol nai. Pemawanu, dena, jadi dalam, na tu kurang, kau dalam. Jadi, apa ya, Pak? Pas mau ni, kalau ni, kalau kita, tak sekap, tak sekap, betul, betul. Jadi, baru tu, semua pernah. Dulu harta, pernah di bawah ton. Sabar, mereka, kami, mereka di jauh ni. Asal dia, dia tuan ini kita ketemu. Kalau di, orang di laki, sekarang mau marhum, bawa putar, bawa putar, tiga menelon. Sangkit na jam mana, tiga jam ulun, jam mana besar, nasia. Di jolonta, lumobi ma di jolonta, lumobi ma di jolonta. Jala, on di ho, ala, hubereng. Nian hubereng do, au hubereng. Patindangkon do, hubereng, hubereng, hubereng. Karena di ho pe, molo siduru, ala, jalan, obat, obat sani, sektor itu sudah jual. Selama rumah sakit, agar kain nasi dia, mengundur aku mereka. Dan saya kan bakal pulang menghubungan mesin, sekarang dengan mereka tinggal. Karena sejak wala tinggal sendiri di mana rumah sakit dan kon menjaga di sini. Jadi, kebetulan sekali tidak ada orang yang menjaga. Jadi, mulai kita kon, apa nasa, baru bisa ini di rumah anak. Nah, itu, pemain, Tuhan, Tuhan i ma hita mangalualu. Apa pos ma roha tu Tuhan. Asa anggiat Tuhan i, mangalehon di hita horasan, bisik dohot gogo. Laho, asa na roha hita, laho pamu, manunggu pampu taon. Asa sehat nian di jolonta, Tuhan. Ini ma di hamu angka na marangga te. Berkati ma sai. Anu, ompak bangun ini, bapak beras ini, bapak ini, bapak. Rasa danu ini, bapak ini. Anggiat ma, terima syukur. Cuma, mana, belum ada kan, belum. Tunggu, saya rata. Belum, belum, saya rata. Bapak beras ini, bapak, belum, belum. Cuma, itu, Samosir. Jadi, berapa kita masuk Samosir, Samosir, Tuhan, teman kita, kita. Na tarbuat hami amangboru, holan boras pilu ma. Dalan ni tangiang nami tu Amanta Debata, asa pilu ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, ujungujung angka pangomoan. I ma tutu. Di bagasan on, di na tapadopadop bangke ni boru nami dison. Dipatupa hamu adat parborhatna. I do tutu roha ni hangoluanta. Jala di bagasan on, di na ro hami tu inganan on, hubereng di si Gabriel. Gabriel, kutengok hari ini kau ada perubahan. Kau punyatakan itu. Karena selama ini kita bertengkar. Ate. Selama ini kita bertengkar. Kutengok hari ini ada perubahanmu, kamu sudah makin dewasa. Puji Tuhan, semoga Gabriel makin dibenahi Tuhan, makin diiring Tuhan untuk menjadi orang yang baik. Ya, Gabriel. Anggiat ma na sada gabe 11. Songon sada mata ni ari, boi do disondangi di portibi on. Gabriel pun, kalau menjadi orang baik, menjadi orang pandai, pasti bisa membawakan nama baik mama yang walaupun pada saat ini sudah meninggal. Ya, Opung, ya? Jadi, hormati Opung, Opung Andri. Bapak, hormati dia, karena dialah yang menuntun kita. Hormati juga Opung Hombing. Ya? Kalau kita jumpa juga, ya, nggak usah bertengkar lagi lah kita, ya. Anggiat ma lam dipargogo Debata pahompu nami si Gabriel on, gabe jolma halomoan di tongatonga ni parsaoranta, jala halomoan nang di jolo ni Debata. Anggiat ma margogo nang hela nami. Patupahon i, dipargogoi Amanta Debata, laho manogunogu pahompu nami on, gabe jolma halomoan rohanta. Pos rohamu, pasahaton ni Debata do angka na dumenggan i tu ngolumuna, molo marhaposan do hamu tu Jahowa Partingkian. Asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondi nami angka pamoruonmuna on, lujuluju ma nang angka pangomoan. Molo tung hata mauliate pe na boi tarbahen hami apala di tingki on, sai anggiat ma hita mamasu Amanta Debata, dilehon ma di hita ganjang ni umur, tiur ni pingkiran, tarlumobi ma tamba ni angka hasehaton, annon tu joloan ni ari on, di pudipudian ni parumaen nami na burju on. Mauliate ma di hamu saluhutna, angka rombongan ni hulahula nami, gabe ma jala horas. Bagus, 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 Pak. Mual na mabaor disi, i ma inumonku. Ai ma sogot sahat ahu iendehononku. Pasingothon haporseaonmuna do, ndang na mangantukkon. Molo tarsurat di Psalmen 37 ayat 5, pasahat ma dirim tu Jahowa, hapos Ibana, asa Ibana paturehon. Molo di mana do paturehon, molo haha molo domon, tingki songon on, las rohamuna. Laho on, be, molo Tuhan i ma pangaluahanmuna. Jadi songon i ma sian hami, bahasa parjolo ma i, pasahat ma dirim tu Jahowa, hapos Ibana, asa Ibana paturehon. Serahkanlah dirimu kepada Tuhan dan percaya kepada-Nya, maka Dia akan bertindak. Songon i ma na boi tarpasahat hami, ba, pargogo Tuhanta ma i, Tuhan. Di keluarga besar Sinabang, hami dison ro sian tulang mandok, ndang na holan hamu na gabe pusok uhur songon hata ni Simalungun. Hami pe sian tulang tung mansai pusok do pusupusunami mangida angka na masa on. Alai beha ma baenon? Didok Tuhanta i di bagas bukuna, landek na tahi ni jolma, sangkap ni Debata do na saut. Marsangkap do nian hita saluhutna keluarga besar Sinabang dohot Situmorang. Naeng nian botonami on saur matua. Alai beha ma baenon, i ma haroa tingkina. Borhat ibana parjolo mandapothon Tuhanna. Jala ndang adong be sahitna, anggo ibana nunga sehat be. Sonari tinggal hita nama na mangolu on. Siparetektehononta di parlao ni ibotonami on. Sotung unang patungki rohanta marningot angka pangalaho ni ibotonami on sian na silaon. Ai boi do ingoton hinalaguna, alai unang paingot tu, unang gabe sala. Tagogoi ma martangiang tu Tuhanta Debata anggiat marhite di parlao ni ibotonami on, di hita saluhutna keluarga besar, manang di hamu keluarga besar Sinabang. Didok na tuatua, bagot na madungdung na tu pilopilo jagar. Sae ma na lungun sian hita saluhutna, boi ma sian hamu keluarga besar Sinabang. Tu pudian ni ari sai ro ma. Alai sabar do. Nang pe Songon on do amangboru, lae, Bapak Gabriel. Parjolo, aha pe ceritana na mangolu on, nasa na mangolu ingkon mate, hata ni Tuhanta do i, na marsipanjoloan do. Jadi molo pe parjolo namboru Amang Gabriel on, manadingkon portibi on, manadingkon hita saluhutna, holan sada do pangidoanna amangboru. Doa, tangiang. On ma langkana tu surgo i. Hasonangan saleleng-lelengna, tangiangta do hape. Holan i nama na pe nangidona. Asa sahat imana tu surgo hasonangan i. Jadi nasa na mangolu ingkon mate. Adong didokkon di buku na badia i, Pilippi 21 ayat 1. Hidup adalah Kristus, kematian adalah keuntungan, mati adalah keuntungan ninna. Jadi berarti sian haporseaon amangboru da, amangboru naposo do, Bapak si Gabriel. Nga ibaen ho goar ni laengkan Gabriel. Tentu adong sejarah na idingotmu tentang Kristus manang Jesus. Karena malaikat Gabriel yang memberitahukan kepada Bunda Maria bahwasanya dia akan mengandung dari Roh Kudus dan melahirkan Yesus. Jadi surusuruan di malaikat itu, Gabriel itu. Jadi holan imana ma i tadingkon namborungkon dohot ho. Alai las ma roham. Songon na nidok na matua, sada boi do jadi 11, bahkan 101. Kalau memang nantinya berbuah yang baik ke depan, si Gabriel, pasupasuon ni Tuhanta. Dan kami yakin dan percaya di dalam Kristus, imana akan menjadi 101 di depan keluarga Sinabang. Amangboru da. Nah, jadi apapun ceritanya, memang molo songon nari pandokkon hami hata i dohot keluarga, angka na marsihaholongan, olo dope maol diterima amangboru. Alai haporseaonmu na saotik i hudungoi hami muse songon nari, amangboru. Alana nga ipangkulingi Debata hita marhite parlao ni namboru on. Pos roha, di haporseaon na saotik i memang ingkon na saling do marsitungkolan amangboru. Jadi nangkin didok di Pilippi 21 ayat 1, hidup adalah Kristus, mati adalah keuntungan. Jadi bope na songon on, hata ni Tuhanta do tong na mandok, sidok mauliate ma hamu di sude angka na masa.